Ladies and gentlemen, we welcome you all to Luton Turkfest 2023. Dear honourable guests, it is a pleasure to invite you all to the third Luton Turkfest that is organised by Luton Turkish Community Association. Değerli misafirlerimiz, kıymetli protokol. Luton Türk Eğitim ve Kültür Merkezi'nin organize ettiği 3. Geleneksel Luton Türk Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. İngiltere'de kültürümüzün tanıtıldığı bu muhteşem günde sizleri aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz. Şimdi program akışını sizlerle paylaşmak istiyoruz. So I'm going to briefly talk about what we're going to do today and what other stands are around with us. Today we're going to have very traditional dances, a very big high-end marching Ottoman band, and among all the other stands we've got your food, you've got your Turkish bakery, souvenirs and much many more that you could explore today. Mehter marşımız, lezzetli yemeklerimiz, hediyelik eşyalarımız gördüğünüz üzere zaten kurulu bir şekilde sizleri bekliyor. Buradan emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bayanlarımızın ellerine sağlık. Çok ama çok çalıştılar ve bu teşekkürü gerçekten hak ediyorlar. Hepsinin ellerine, emeklerine sağlık diyoruz. A big round of applause for the people that have put the effort in for today. So before we start off the program, we would like to start it off with a beautiful recitation of the Holy Quran. That is, can we please invite Abdül Samit Hafiz hocamız ve Abdül Hatif hocamızı lütfen sahneye davet ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله في الأرض ولا في السماء. ولا يخفى على الله
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين صدق الله العظيم الفاتحة Abdüllatif Aydın ve Hafız Samet Akdemir hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri İstiklal Marşımızı söylemek için ayağa kalkmaya davet ediyoruz. We would like to kindly ask everyone to show some respect and stand up for our national anthem. Now moving on with the program to start off the day. I would like to invite Mr. Atilla Ustun, the chairman of the Luton Turkish Community Association, for the opening speech of Luton Turkfest 2023. Sayın Büyükelçim, Lord Qurban Hussain, councillors, dernek başkanlarımız, misafirlerimiz, özel misafirler,
Burada özel misafirler dediğim sizlersiniz. Her biriniz benim için zaten özelsiniz. Luton Turkfest 2023'e hoş geldiniz. Bugünkünün tabii ki hem eğlenmek hem de biraz da tavuk dönerin, köftenin tadını artık fırsat verirseler tatmak. Ama daha çok bugünkü olan amacımız gençlerimizin kültür kimliği ve davranışları oldukça hızlı bir biçimde değişim ve dönüşümle uğramaktadır. Özellikle İngiltere'de. Bununla beraber gençlerimizin milli manevi, tarihi, kültürel değerlerimizin tanımaları ve özümsemeleri gelecek kuşaklara aktarmaları oldukça bizim için önemlidir. Zira kültürel ve tarihsel zemininde gerçekleşen kopuş veya kırılmalar beraberinde pek çok sorun getirmektedir. Özellikle Luton Türk Eğitim ve Kültür Merkezi, Ahmet Ziyadiyen Gümüşhaniye Camisi yapılan faaliyet ve projeler buna yöneliktir. Gençlerimizin özgüven sahibi, toplumsal ve tarihsel duygusu gelişmiş içinde bulunduğu toplumla barışık, başarılı, etkin ve sorumluluk sahibi bireyler olabilmeleri amacıyla çalışmaktayız. Kültürünün ve tarihinin yakından tanıyan ve bu tanışıklığı sık bir gönül bağını dönüştüren gençlerimizin akranını ve her alanda rekabet edebileceği motivasyon kendilerini bulacak. Türkiye'nin yurt dışındaki geleceğin gençlerimizde kurulu olacaktırlar. Luton Türk Eğitim ve Kültür Merkezi ve Luton Türk Hafta Sonu Okulu ve Luton Türk Medrese Okulumuzu hepsinin eğitim ve sosyal projeleriyle buna yöneliktir. Yeni nesil çocuklarımızı ve gençlerimizi ana dil, yabancı dil becerilerinin gelişmesi, kaliteli eğitim imkanlarını faydalanmaları ki bu İngiltere'de özellikle belli bir yerlerde yönetilen değil, yönetici ve başarılı bir şekilde olmalıdırlar. Ben sözlerimi bitirmekten önce buradaki bugünkü olan kurulan en başta Luton Türk Kadın Kolları, Luton Gençlik Kolları ve diğer gönüllüler gerçekten yani 300 yaklaşık saydım 310-350 kişi burada bir gönüllü olarak dün işte gece 2'ye kadar sabah 6'dan şimdiye kadar hepsinden tek tek Allah razı olsun. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Ama hepsine çok güzel bir alkış istiyorum sizlerden. I'm just going to say a few words in English. I'm not going to translate what I've just said. That'll be very difficult. Firstly, could I just welcome every single person here as my special guest to Luton Turkfest 2023. We at the Luton Turkish Community Centre, at the Luton Turkish Weekend School, we are so proud of our culture, of our history, of our actually integrating with other communities and other peoples, that our doors, not just our doors, but Atilla differently, our arms are wide open for every single person that wants to come in. Could I just say, I'd like to thank everybody that's involved at the start of here, the Luton Ladies Association, the Luton Youth Association, and every single volunteer that has made this possible. It has been a long wait. The last time we had was in 2019. Unfortunately, for the past 2 years, we couldn't, of certain situations. But also, I want to thank our sponsors and our supporters, right from the beginning of Luton Rising, Luton Borough Council, councillors, Luton Rising's chairman here, Lord Qurban Hussain, and every single, I think, government organisation, local government has been very, very supportive in getting Luton Turkfest up and running for 2023. Each year we're going bigger and bigger. Next year, hopefully we're going to grow more bigger. But again, thank you very much for every single person that is coming here today. Please enjoy yourself. Please enjoy the food. It's like this. If you've been to Turkey, you should be here. If you have not been to Turkey, you should be here. Thank you very much.
would like to thank Mr. Atilla Ustun for his speech. Aramızda bulunan çok kıymetli Türk Cumhuriyeti Londra Büyükelçimiz Sayın Osman Koray Ertas, Başkonsolosumuz Sayın Bekir Utku Atahan, Din Hizmetleri Müşaviri Sayın Ensar Yentürk, Eğitim Müşaviri Sayın Mevlüt Ceylan, Yunus Emre Kültür Merkezi Başkanı Mehmet Karakuş, kendilerine geldikleri için çok teşekkür ederiz. Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Sayın Osman Koray Ertas'ı sahneye davet ediyorum. It is an honor to have the Turkish ambassador of the United Kingdom, Mr. Koray Ertas, and we would like to bring him onto the stage for his thoughts. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Sizleri böyle güzel bir ortamda, bu kadar kalabalık bir yerde görmek gerçekten çok mutluluk verici. Önce müsaadenizle aramızda biliyorsunuz buradan konuklar var. Gerçi hepiniz buralısınız ama onlara hürmeten bir iki İngilizce kelam edeyim. Lord Qurban, Hussain, dear councillors, dear representatives, thank you so much for joining us today. While we celebrate a very little portion of the huge Turkish culture. Everybody knows that the Turkish culture is quite rich and deep, but it's not only deep, but it's quite wide in terms of its range. Yesterday, we were in the first ever Uzbek culture event. It was next to the Tower Bridge. So imagine that we are talking about a culture that is stretching from deep into Central Asia, because these places are homeland, Samarkand, Bukhara, Hive. So we take pride of our brothers there as well. So deep from the Central Asia all the way to Southeast Europe, to the Balkans, and obviously to the Middle East. So it's that wide range of influence and richness that we have been talking. You see it in our kitchen, you see it in our arts, in music, in many senses. And I'm grateful to the Luton Turkish community, Atilla Bey, his friends, all the volunteers. I heard today that there are more than 300 volunteers. It's an amazing number. I thank all of them for just keeping this tradition, trying to promote it, especially transmitting it to their younger generations. It's really so valuable. And obviously I should express our gratitude to you personally and the local leaders here in Luton, to our councillors, for embracing the Turkish community here. I guess this has been a relationship that goes for decades now, and I'm proud that the relationship is flourishing and the community is flourishing as well, together with Luton and together with Britain. So we are grateful to your support, to your friendship, to your solidarity, and obviously we are grateful for you for being here in person to show that support and friendship and obviously brotherhood. So as Atilla Bey said, enjoy the Turkish food, Turkish culture, and just not do it once in a year. Please do so, continuously in engaging with our community here. Thank you so much. Değerli arkadaşlar, Atilla Başkanıma gerçekten gönülden katılıyorum. Bizim geleneğimizi, göreneğimizi, kültürümüzü çocuklarımıza aktarmak kadar önemli başka bir misyonumuz yok. Biliyorsunuz eski Türkçe'de mazisi olmayanın atisi olmaz derler. Dolayısıyla kökü olmayanın geleceği olmaz arkadaşlar. O yüzden köklerimize sahip çıkmamız lazım. Tabii çocuklarımız, yavrularımız bu güzel ülkede başarılı olsunlar, siyasete girsinler, akademiye girsinler, güzel üniversitelerde okusunlar ama aynı zamanda kültürlerini, medeniyetlerini bilsinler. Ancak bu sayede savrulmadan yaşama tutunabilir ve daha başarılı olurlar. Ben bu nedenle başta Atilla Başkanım olmak üzere buradaki tüm gönüllü kardeşlerimize, buraya destek olan bütün sponsorlarımıza, naçizane görüyorsunuz bizlerin de burada Diyanet İşleri Başkanlığımızın, Eğitim Müşavirliğimizin, Türk Hava Yollarımızın, Yunus Emre'mizin de katkıları var. Tabii bizimkiler çorbada ufak tuz diyelim ama manevi olarak burada tabii bulunuyor olmamız da çok sizlere büyük destek. Sizler de bize hep destek oluyorsunuz. Eksik olmayın. Ben bütün sponsorlarımıza ve özellikle
burada görev yapan hanım kardeşlerimize, kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum. Onların ne kadar çok çalıştığını biliyoruz. İngilizce hitabımda da söyledim. 300 kişiden fazla arkadaşımız bugün burada çalışmış. Eksik olmasınlar. İşte bu gönül bağı esasen bizi diri tutacak ve daima ileriye taşıyacak. Sağ olun, var olun. Emeklerinize sağlık. Büyükelçimize çok teşekkür ediyoruz konuşması için. Şimdi hediye vermek için birini buraya davet edeceğiz. Before we sit down the ambassador of Turkey, Mr. Koray Ertas, Ebu Yahya has a special handcrafted gift that he would like to give to the ambassador of Turkey. Ebu Yahya, can we please invite you to the stage, please? And a big round of applause, please. Come on, come on, louder. Thank you. A big round of applause for Ebu Yahya for his handmade gift for the ambassador of Turkey. Just a few more pictures, yeah? I think Ebu Yahya's son's got a few Turkish words. Merhaba, benim adım Yahya. Süper. Çok teşekkür ederiz Büyükelçim. So swiftly moving on, Lord Qurban Hussain, a long supporter of the Luton Turkish community. Could we please invite and put our hands together for Lord Qurban Hussain for his thoughts on today's program? Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency, Ambassador of Turkey, members of the Turkish community in Luton, and ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. That's better. I must thank the Turkish Association of Luton for inviting me here once again. I'm always very glad to attend Turkish communities events. We're always together, whether good times or bad times. We have been together. When the earthquake came, we all came together. We come together when there are celebrations because we are one community. Luton is proud of its diverse communities, and Turkish community is one of those that we are very proud to have. Secondly, I personally, when I came to Luton 30 years ago, one of the first places that I visited was the Turkish Masjid, which used to be in Bury Park, a small place. And ever since, my relationship with the Turkish community has grown as the community has grown. And I'm always happy to attend any events of your community. May I also say that congratulations to the Turkish community on the elections that they had in Turkey very recently. And I would like to see democracy, working well in Turkey. That is what we would like to see. And with that, thank you very much for listening to me and having me here. Thank you. Thank you, Lord Qurban Hussain, for continued support for the Turkish community. Luton Türk Festivalimize katkılarından dolayı sponsorlarımıza plaket verilecektir. Türk Hava Yolları, Luton Rising, Bafen Tile Superstore, Altis Catering, iTouch, and Liberty Law Solicitors. We would like to thank everyone and every single sponsor for your continued support. Şimdi barışın sembolü olan güvercinlerimizi gökyüzüne Before we bırakma. continue, GML Steel is also one of our main sponsors of today's event, and I'd like to apologise, but give them a little wave on the right hand corner there.
Barışın sembolü olan güvercinlerimizi gökyüzüne bırakma zamanı. So presenting the Liberty Law and Luton Rising Awards, I would like to invite Mr. Atilla Ustun, the chairman of the Luton Turkish Community Centre, to the stage, please. I do apologise. What I'm going to do, I took over, as chairmans do. I'm sure there's other chairmans here. 7. Okay. We are now going to do what we've done ever since when we started this, is to release Peace Pigeons. These are specially trained home pigeons. I would like to thank Mr. Mehmet Gürbüz, Alparslan Bey, for providing us with these. Be assured, when we let them go here, they found exactly where they're going home, unlike me myself. So what I'm going to do this, of course there is not just the actual act itself, there is a symbol behind it. The actual word peace. Peace everywhere. Inshallah, then we start from Lord Hussein's Kashmir. Let's have peace. Can we start with Yemen? Let's have peace. Can we start with Ukraine? Let's have peace. Can we start with Palestine? Let's have peace. And unfortunately at 2023, as human beings, that I have to keep saying so many other countries, let's have peace. But how about this? As grown-ups, as government officials, as leaders of communities, as members of the religious organization, religious workers, all together, let's have peace. Thank you. I would like to please invite, I do apologize for erring that, because it was my mistake that I did not write the names down who I be here. We do have 7. Could I have the ambassador, please, Lord Qurban Hussain? Could I have, sorry, Javier, are you okay with me? Can we have Javier as our main sponsor? And we have Alparslan Bey. And could I also please have Mr. Nuri Bulgurcu, who will represent the Turkish community, a very, very high member of the Turkish community in London, who's done a massive, amazing work all his life in the voluntary sector. Thank you very much. Please, could we have you on the stage? Alkışlar diliyoruz. A big round of applause. This is a symbol of peace. It is time to let the doves fly into freedom. Another big round of applause, please. Louder. Thank you very much.